Awe, colega Minister di Turismo Dangui Oduber y ami a bishita e hotel aki den construccion, Iberostar aki na Eagle. E hotel aki ta poni pa habri dia 1 di december y nos a bin mira con e avance nan ta den e hotel. Mester bisa hotel di 240 camber, nan lo habri prome cu 140. E lugar ta un lugar hopi bunita, bo ta wita cu nan a tuma, ta hopi espacioso y nan a tuma hopi tempo pa detaye, esey ta algo hopi bon. Pa mi, locual cu mi a keda mas impresiona ta cuanto trahado tin aki nan caba. Hotel no ni habri ainda, pero ya nan tin trabou caba y hopi di nan local. Ta mas mas poco cu no ta local ta trahando aki nan, anto esey ta algo hopi bon, mi ta haya pa nos propio yiunan di tera, hobennan, bo ta wak nan ta caba scol, caba IPB, caba IPI y nan ta traha aki nan caba. Algun di nan a sigui training tambe den di Ibero, Ibero hiba nan Republica Dominicana, Mexico, Jamaica pa nan sigui training tambe pa nan por costuma cu standard nan di Ibero. E ta, na momento nan aki cu nos tin asina tanto discusion riba mas hotel of no mas hotel, mas nos a bisa caba, esunnan cu tey ta den construccion, nos ta yama nan tur bon bini, nos ta contento cu nan tey, nos ta aprecia nan inversion, principalmente cu nan ta duna nos yiunan di tera trabou, esey ta algo hopi hopi bunita. E ta bay bira un bunita hotel y na parti dilanti, cu ta mas cerca di lama, e restaurant y tur e facilidad nan ey ta habri tambe pa esun cu kier bishita, kiermen mi ta kere cu esey ta ser mas inclusivo. Un pabien na tur e casi 300 empleado nan caba di e hotel aki nan, di cual manera mi a bisa e gran mayoria local nan. Ta desea boso hopi hopi exito y cu esaki por bira un proyecto exitoso pa Aruba tambe.